Fancy snog mewn bog? Dim da fi, y filthy freaks. Tu ôl i'r drysau hardd y Portaloos ma, mae 3 top shagger. O, mae'n salty. Dros 3 rownd fyddwn ni'n fflysio mas y cachu a gobeithio ffindio cariad. Gawn ni weld pwy sda ni de, fe? Enw fi di Begw a dwi'n dod yn ysmond. Dwi'n chwilio amdano fo hogyn neis, hogyn clen, a gallwn fi chwerthu'n probably. Mae personolaeth yn bwysicach na looks i fi, ond dwi eisiau gallu sbio nhw fo'n mynd ti ddel, ia. Hei, Begw. Helo. Helo. Ti'n iawn? Dwi'n good, diolch. Good. Sut mae'r love life di bod so far, de? Mae'n bodoli fe yna. Yeah. Na. Na? Na. Pam? Pam ti'n meddwl? Mae'n anodd i chdi on. No, here for it. You want a real man. Oes, exactly. Dwi'n eisiau hogyn. Na. Dwi'n dyn. Beth yw'r turn on mwyaf ti? Mae ogla neis yn good, ia. Ti'n lico'r pheromones? Reit, okay, nes i'n dweud hynna. Ti'n barod i cwrdd â nhw, de? Dwi'n meddwl fi. Ie? Dwi'n meddwl. Dwi'n nhw'n barod i gwerfod fi, dy cwestiwn. Sa'n siŵr. Sa'n siŵr amdano ni. Enw fi yw Cain a fi'n dod o Llanegwad. Fi'n chwilio am fel kind of like a best friend. Dwi ddim yn licio pobl sy'n entitled. So fi ddim yn offi that spoilt attitude. Enw fi yw Morgan a dwi'n dod o Caernarfon. Fi fel dwi'n single cos dwi ddim yn rhoi fy allan yna a dwi am newid yna heddiw, dwi'n meddwl. Enw fi yw Liam a fi'n dod o Caerfyrddin. Fy nhw'n disgrifio fi fod yr un doniol o'r grŵp, yr un gorau o'r grŵp. Dwi'n chwilio am jyst rhywun neis. Pobl yn fach yn gas nowadays. Reit, mae'n hen bryd i ni fynd lawr i'r nitty-gritty nawr, neu dylwn ni weid shitty-gritty. Mae'n amser am photo dump. Mae Begw mynd i gofyn i'r bogs cwestiwn, a mae nhw'n mynd i ateb wrth gyrru lun i fi o camera roll nhw. Beth yw'r cwestiwn mawr? Dwi eisiau nhw anfon llun o camera roll nhw sy'n disgrifio personoliaeth nhw fwyaf. Yr unig rheolau yw dim dick pics a dim llun sy'n dangos gwyneb chi, please. Beth fydd y worst nightmare ti? Dwi'n bo, llun bach boring ia. Dwi'n siŵr bod sy'n actually'n dangos na chdi dio. Dwi'n siŵr bod sy'n go iawn, deitha fi, dyna pwy wyt ti mewn llun. Bog Rhifin, ti'n barod? Fi di ffindio chi'n terrible, i fod yn honest, ond y gif i chi chwilio, so... Okay, we'll see. Dyma'r llun. O, mae'n awful. Sori a, dwi'n bo ffenni iawn. Am dim da fi digon o lluniau. Dwi'n mynd deud dim byd amdana chdi. Literally gyd o'r da fi. Dwi'n deud dim byd amdana chdi. Na gwe'n prydferth, ddo. Mae'n lyflu a lun, awyr las neis iawn. Wel, mae'r ffôn yn newydd, so mae dim ond da fi fel 20 llun, a gweddill yn o gyda gwyneb fi ono fe, so... Excuses. Fi'n mynd i uni na, so mae'n dweud bod fi'n mynd i Falmouth University, falle. Gret. Oce, mae dwi'n mynd i uni Gaerdydd. Www. Reit, gawn ni weld beth da Bog Rhif 2 i weid. Reit. O, sori. Awyr las eto. Cnyla. Mae'n bach mwy gymylan hwnna. Ie, ble ma hwn? Yn Croesor, Ble ti o? Caernarfon. Cnarfon. Ti'n nabod llais y boi ma? Swy'n ffordd dros diwrnod dre, yndi? Diolch yn... Anything special, ia, sori. Ti'n nabod llais Begw? Ynddo, dwi'n meddwl. Great, sky sound. Dwi'n siŵr sy'n nabod fi, sy'n weld fi. Go iawn. OK, Bog Rhif 3, gyrra dy lun i fi nawr, please. Dafad, right. Dafad. So mae'n bach mwy personoliaeth, sori. Mae hyn bach mwy na'r ddau arall. Bog, efe ti yw hwnna yn y llun? Ie, fi'n credu mae'n dangos bod gen fi style, mae gen fi bach o swag. Wedyn ti'n fi ar y defed, loving, caring person. Cute, ti'n ffarmwr? Na. Right. Any last words am hwnna? Ie, na ni, ie. Hwna, gymryd hwnna. Cool, ni'n meddwl. Ni wedi dod i nabod y boes ma rhy gormod nawr. Joke, we don't know anything about them. Ond, beth yw'r verdict? Pwy ti am fflysio gynta? Dwi'n arri fi'n. Nath o fynd ar news o cychwyn, ia. Dyma? Dwi wedi cael ffordd newydd. O, dim bai fi hynna. Fe jam wneud byd o hyn yna. Os ti'n meddwl, sassy coci, na, di di o. I would have redeemed myself yn y rwng nesaf. Ti am weld e? Cyn i ti lychu fe? Ie, iawn, gwan. Go on, Yo! Ciao. Ciao. Cain, dyma Begw, Begw, dyma Cain. Roedd y craf chdi. Hello, Begw. I ni ddim yn sealio pethau gyda sos fan hyn, i ni'n sealio fe gyda flush. Cain, tata. Na. Nice. Really nice of chdi. I'm very proud of myself, actually. Diolch, ynddo. You've been amazing. Diolch. Dim digon da, ddo. Diolch, Begw. Oh, no worries.
Begw ni lawr I 2 bog. I fi mynd I gadael I ti wneud bach o try before you buy. I ti mynd I gael dewis agor cwbl o flaps. Ti'n licio agor dy flaps am y llwaith? No comment on that one, no comment on that one. Mae hawl dy ti agor flap top, canol neu gwaelod y bogs, okay? Pa flap I ti eisiau agor? Top. Tro round, please, I ni ddim eisiau refilio gormod. Reit, bawg rhif 2, mae'n amser I ti agor dy flap. Nabod y con? Na. Dim byd o gwbl. O ti'n meddwl fi'n abo chdi? Ella. Ella? Ie. Wyt ti'n abo fi? Ella. Ella? O, di ella'n helpu dim I fi, a. Lle ys nhw wedi gweld chdi? Allan. Allan. Rhwla. Helpu llawer, a. Chi wedi bod eich gilydd? Na. Na. Dim eto. Dim eto. Hey! Sa ti joc I ni bog rhif 2? Mae Begw yn licio boes ffynnu. Why did the chicken cross the road? O, ddim ba. Because. O, hwnna'n rhywbeth, ia. O, hwnna'n go iawn yn rhywbeth. Honest I werthyn? Exactly. Allan o piti, dwi'n siŵr, ia. Ta-ra am nawr, de. Hwyl! Mlaen I rhif 3, de, fe? Pa flap I ti eisiau agor? Am ymraelyn. So, flaps canol. Ie. Bog rhif 3, mae'n amser I ti. Agor dy flaps. Right, okay. Good, helo. Siwr chi? Greit, Good. diolch. Hoffi beth ti'n gweld? Ti'n licio tattoos? Ie. Yndw, to be fair. Bach o to be bad fair. boy, rebellious nature. Reit, okay, ma' Falle hwnna'n... mam a dad chi ddim yn hoffi fi. Na, swn i eisiau mam a dad fi hoffi chdi, bod yn onest. Mae hwnna'n rhywbeth mowr dwi eisiau mam a dad hoffi. Ond dwi'n yn bod am tattoos. Mae'n quite cool to be fair. Sgan o fod joc? Beth wnaeth yr burger dweud i'r fries pan oedd y fries yn hwyr? Ba. Dim esgysglodion. O, ie. Mae'n dda. Joc neis bach Cymraeg fyna. Na ni, de. Diolch. Hwyl am y tro. Ta-ra. Wel. Okay, Begw, mae da ti penderfyniad. Beth yw pros a cons rhif 2? Gog I ddechrau fo. Ie. Ond dwi'n bod fi'n abod o. Dwi'n paranoid efo hynna, ia. Beth os ti'n perthyn iddo fe? Sy'n bach o broblem, ia. Sy'n bach o broblem. Con? Con... Falle ti'n abod e? Ie, dyna hwnna con ydi falle bod fi'n abod o. Ie, oce. Gwall neis dy fe? O, oedd y gwall lyflu gen i fo. Ie. Brown. Thick, delicious. Yeah. Does the carpet match the drapes? Pa becso? Anyway, bog rhif 3, beth yw'r pros a cons fan hyn? Steil da, but dwi'n mynd i gweld cefn I ben o'n efo. O'n i'n licio comment ar bad boy, sa mam a dad fi'n licio chdi. Dwi isio mam a dad chdi licio fi, a dwi isio mam a dad fi licio chdi, so... Fi gallu bod yn dda. Ti'n gallu bod? Ie. Pan i ti eisiau fe? Pan i ti eisiau rhywbeth, fe? Dyna da. Manipulator! Ie, ie. Mae eisiau ni cael gwared o'r shit nawr. Beth i'n mynd trwy pen ti? Ie. Oce. Dwi'n licio nes I ddeud, so mae mam a dad fi'n gorau licio chdi. Wrth gwrs. Mam ti'n hoffi fi, jyst dim dad ti. Dwi isio ddau yn ôl. 1 out of 2 is better than 0 out of 2. Na, mae dau allan o ddau. Wel, ma' hwnna'n unrealistic. Da ni'n angen... Not good enough. Na, Dwi ddim mynd I setlo. na, dwi ddim yn mynd I setlo. Dyna un peth na I no ei wneud. Mam fi ddim yn hoffi chi, chwaith. Reit, so pam ti yma then? Pam da ni'n neud hyn felly? Sa'n pwynt felly yn agos, so. Bo'n onest o'ch chdi, a. Na, that's me then, diolch. Fi? Na, twat, ti'n iawn sti. Dwi wedi gwneud penderfyniad fi, a. Ond oedd llun fi'n gwell. Na, goi, do ddim llawer gwell. Oedd fy'n amazing, beth ti'n meddwl? Dwi wedi gwneud penderfyniad fi. Jo be, sa'n hoffi ti? Dwi'n mynd i newid, dwi'n mynd i newid. Fi'n meddwl bod ati penderfyniad. Na, actually, fi wedi gwneud penderfyniad fi. Yes, dyma union pam di'n dweud na. Ocê. Union pam di'n dweud na. Union pam di'n dweud na. Begw, pwy ti'n dewis? Rhif 3. Fi'n dewis ti. That's me then. Oce. Ti'n barod I gweld y boi tu ôl y bog? Really, dwi'n mysio weld o bod Na? Fi'n really sorry. Helo. Hiya. Oce, Begw, dyma Liam. Liam, Begw. Sa'n eisiau siarad I hi. Unrhyw geiriau ola? Sgynna fi'n byd eithaf fo, ia. Na? Gwbl. Ciao, Liam. Hwyl, Liam. Criawn fe. Bye. Fi'n hapus, ia. Bye on fi. Good riddance, wedyn ni. I fi di seto lan date bach I chi. Mae rhywun galon yn gweithio fi mor galed. Fi angen bwyd. Ie, Chi please
creu sausages i fi. Sausages fach stwffin. Reit. Chi'n joio stwffin fach? Na. Dim really. Really. So, i chi wneud y sausages, ond get your flirt on. A os dyw hwnna ddim yn digon, mae un peth arall. Fi'n mynd i blindfold o chi. O, na, ti'n iawn. Na, mae'n oce. A, fi yn. Na, mae'n A, iawn. fi yn. O, mae hwyl i gael yn rhwy'n galon, dyl. Barod? Gwnewch eich sausages nawr, please. Ti'n mynd i dweud beth dwi'n mynd i gorfod lle? Ti'n gorau cychwyn. Pam dwi'n gorfod cychwyn? Cos... Dwi'n meddwl fi, not gonna lie. Dwi'n gwybod pwy ti. Sut? Cwestiwn? Yeah, but sut ddo? O, fi'n starfo. Fi am lot o sausages. Be dwi'n fod i wneud? O, dwi'n mynd allan, ia. Faint o mawr ti isio fa? So, sut wyt ti'n abo fi then? Deith fi yna? Cos dwi'n gwybod os dwi'n abo chdi. A bod rhai o ffrindiau chdi, dilyn chdi'r Instagram. Wait, so ti'n gwybod pwy dwi 100%? Yeah. Da chi'n rhywbeth yn common, guys? Falle bod da chi rhywbeth yn common. Os gan, beth sydd licio neud? Fe'n sydd bod chdi licio neud? Yfad. Yfad, cleifo mynyddoedd, chwarae ffwbol, mynd i gym. Reit. Fysgyd ti siblings? Fi, oes, twin. A fi? Hogan dogyn? Hogan. Da chi'n edrych yn debyg? Wel, da chi ddim, but like... Na, dim at all. But like, os o wbath tebyg amdano chi? Da di pobl gallu deud bod chi'n twins? Na, so rhan fwy o pobl ddim yn gwybod. Dwi'n yn gwybod beth i fod i wneud. Dwi wedi cynnig i gadael yn fi, I'm not gonna lie. Ti'n done? Dwi'n meddwl, O, fi eisiau un sausage fach arall, please. sut ydw dwi'n... Yr issue di dwi'n gwybod sut ti'n neud un sausage arall? Sut ti any other qualities? Ffynnu. Wyt ti really? Do. Ti'n deud, wyt ti actually'n ffynnu? Ti'n sy'n deud? Na, dwi'n actually yn ffynnu. Go iawn, ta pobl eraill yn deud bod chdi'n ffynnu? Pawb. Dwi'n yn gofyn dwi'n coelio hynna, I'm not gonna lie. Chap, ti'n mynd fel la? Wel, ga fi inspector nhw nawr. Iasu mawr. Ti'n fan? Sorry fi lot, rai. Dwi'n meddwl bod i fi'n gret yn bersonol, ia. Dwi'n fan mowr. Abstractor. Yeah, exactly. Na i adael i chi mynd i olchi'ch dwylo chi nawr. Mae'r smell na'n ffacin effernol. O, wedyn allwn ni fynd i penderfyniad, y fe? Reit te, Begw, sut ath y date? O, dwi'n gwybod, sut mae'n omel mae'r date ti'n mynd. Sut y ti mae'n laffo? Do, na'n iawn. Really? O'ch ti'n meddwl bod o'n dda? Na, nes yn ymwneud dda, ie. Allan o ddeg? 5. Nice. A ddech chi'n meddwl? 4. 4, rhaid fynd yn ni. Coli 4.5 ta. 4.5, ia, oce. Mae rhaid i ti ddewis os ti'n flusho fe neu mynd ar fit gyda fe. O, dwi'n meddwl hynna ddigon i fi fod allu mynd ar date arall o hwnna'n ffodus, ia. Na? Na, dwi'n meddwl. Dwi'n ymddihiro, ond... So, flusho? Flushed, rahwl fawr. Flusho fe nôl lan i'r gogs? Ia, fe raid. Begw, mae'n amser i weld pwy sy'n cwato tu ôl drws rhif 2. Go ahead. Ta. Iawn. Ti'n iawn, ti'n iawn? Diolch. Go. Chi'n nabod eich gilydd fe? Dod i goffa ti. Dod i goffa ti. Oce. Ti'n dyfaru? Dwi'n mynd faru'n byd, ia. So ti'n teimlo, any last words? Trist. Farnol. Grio. O, ti dal mynd i DM o hi ar ôl hwn? Defo. Ie. Llai gradu. Mae Gogledd Cymru'n le bach, nag yw e. Ond ti'n meddwl beth sy'n fawr? Y flash fucking geired ma. Morgan, ti mor gon. Oh, sorry. Ti'n teimlo'n bad? Chydig, ia. Chydig. Wel, falle allu di redeemo di na Elli medrai. a replio i DM me. O, ia, gnaf. You promise? O, gaddo. Ie? Go iawn, di gaddo. Wel, tan hynny, na i adael i ti sychu off yn y Portaloo, oce? Hwyl am y tro, Morgan. Hwyl. Falle bod ti ddim gyda cariad heddi, ond fi'n meddwl bod ni wedi gwneud mates go iawn fan hyn. Exactly. Ie? Dyna'r holl dwi angen, ia. My girl. My girl. I ar ben fy hun yn yfed gwin.